Primeiru-Ministru klarifika projetu konstrusaun aeroportu Comoro ne'ebé oitavu governu aprova sei gasta osan boot, tanba ne'e nonu governu halo alterasaun ba dezeñu. Hafoin enkontru semanál ho Prezidente Repúblika kinta ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão klarifika katak governu halo alterasaun ba dezeñu husi aeroportu Comoro. Tuir xefe governu sei gasta osan ho montante boot, karik halo tuir dezeñu ne'ebé oitavu governu aprova. Kestiona saida? Kona-ba dezeñu aeroportu internasionál. Tanba sá la di'ak, eh? La di'ak, eh? Dezeñu ida-ne'e ladún di'ak. Dezeñu ladún di'ak? Sin. Oh. Tanba sá mak la di'ak? Tanba sá mak la di'ak? Tenke dehan se iha la di'ak ne'e iha saida? Sira haree ba dezeñu anteriór, di'ak liu ba dezeñu ida agora, oinsá Primeiru-Ministru haree ba. Oh, dezeñu anteriór di'ak liu, eh? Oh, kapás tebes. Nia pozisaun torre ne'e maka ladún, Ah, pozisaun torre. Oh, pozisaun torre mak la di'ak. Oh, ne'ebé pozisaun torre, ita tau iha kotuk ka, tau iha oin ka, tau iha pista. Oh, kapás tebes. Ne'e tékniku mai husi ne'ebé? Tékniku sira ko'alia ne'e mai husi ne'ebé? Kapás tebes. Dezeñu ida uluk, ui, para furak ida. Osan mak la to'o ida. Dezeñu ida seluk ne'e, furak atu mate. Osan la to'o ne'e, mak ami halo dezeñu aat ida para osan ne'e bele. Tanba fundu petróleu mós osan menus tiha ona. Antes ne'e, Ministru Transporte no Komunikasaun deklara katak governu sei gasta osan dolar amerikanu millaun 200 resin hodi konstrui terminál, estensaun ba pista no torre kontrolu. Iha governu anteriór aloka ona orsamentu millaun 300 ba aeroportu Comoro no asina ona akordu ho empreza Indonézia, maibé projetu ida-ne'e la iha avansu. Iha tersa-feira ne'e, governu halo ona lansamentu fatuk dahuluk no tuir planu, projetu sei remata iha fin de mandatu nonu governu konstitusionál nian. Agostinho da Costa, GMN.